Okay, yan naimbang aldaw mo manang test at microphone. Hello, naimbang Aldaw met kanyang press. Ayan, so awan ti lyrics mo di jay kantam. Nabati press. Ay tam. Okay, ipatukar talatang ako din tay sunatam dito yan. Okay, kumusta amot iti ili nga nagapam? You are from? Formerly from San Quintin Alfonso Listay, Pugao. And kaya lang na napadpad ako sa Ilagan City, Isabela. Okay, already first part lang iti sonata mo, bali mo ang kansyonan. Okay, sige man, sampo laman, dagiti dumdumag, tano mamudamot, nga tamot iti kinanta ni manang test ko na tanto lakit din. So, sampo laman lang, oreno, dua lang alinya di jay kanta. Kita laon. Agur uraya. Ayan, ang madina mo ti lyrics na ni manang test nga iti kansyon na po at tantulata. May paikadag iti bumakatan nga awang pa iti nasarakan da nga ingutan dati biyag. Ket adatin nangin baga dito ipang ko kanu nga buo datay kansyon mo so datay recorded lang yan iti inak ipangag. Ngam kunana ti sonata adan tulat ta masarakan ngam kasla adamo nasarakan na ni manang ko. Anyway, kablaawa mo dagiti madamang agbubuya ka datay tatakan dumdumngag iti intero Isabela. Ako sa kabalawak amin po nagitay inimbitarak nga agbuya ken agdingeg iti 97.7 adda kami manin nga programa ti FD Day o for decade do nga matunan ni ni Press June Soriales. Okay. Ken ni JM. Okay, thank you very much manang test. Nabangal daw tayo amin nagitatagatang San Quintin, Alfonso Lista, Isabela, at saka sa abroad lang nang ro nakadagad di abroad aduti kwa. Tagahanga tayo di abroad. Saka tagapakinig, tagapanganood. Agbuya kayo apot. Kan i-share yo manang. Kung i-share yung may tagiti mabibuya yo kada kami para kadagiti dadumapingang makaamoy iti issue Yan. Okay, nga ro dayto yan iti kanta ni manang test ipangagmakata kayon iti Kat DJ album may apo tapno muyo mati pakasalitaan iti kantana. Ladies and gentlemen, nakaisip ang mga gen manggibos itiking ng balasang ko at nantulata napudno ngaya sumangbayan aditay igiden keda mo apat padaanan na. okay, thank you very much manang test. Ayan ken agyaman kami pa iti anos mo nga imay dito itanagadayo tinagapwam from Ilagan City. Siyempre, Santa Pres. Puso pa'y ngarod kat. Ayan, ngarod ang tabayanan niya pa apo dagiti tumapay nga sonata at Isabela Naunos pa United. nga nagururay ko nam 37 years. 37 years nga nagururay ka ket Nauray ko matlae. nauray mo laang datay sumangbay di tabiyag mo. Ket actually kadto lang apo ni manang test ni last Sunday nag-guest isunod toy ket kinantanan dagitay dadumapay nga Ilocano hit songs. Ngarud once again, thank you very much sa manang test ket tangarod apo ti nakabuklan iti launching ti album ti Isabela United Artist ket dagiti dadum mga sonata apo mga ganyon to
Mga ganyo, kadagiti leading e-music store, kas kuma iti dahi nga sonata po, dahi pa iti maisa. O, pakinggan nyo. Sonata para kadagiti abuyot ti politiko. Ay naggasat lakit din tiyata politiko agayem na amin ket magunod na nagturay ang lalo no kumpadre na nuwadda at raso na at ni mayor nga abogado na naggasat ka man gayem ta nairanod ka ni Congresswoman Catherine ay atamit kasta agayem na nagpintas ni Kawes na ay kenag nga tupit akong nanuag tignay kaslang iso iyag takem a diputado aset ganing ti publiko isunti politiko. Dito pa iti sample na apo iti cut iti album me ta 12 nga track nga rodeta. Ket may samenan apo nga sonata tingkol ipangagkada kayo nga parset mo lang apo iti album me para mat kadagiti awan ti lyrics sa deta balong. Ang ko pa na ikan ti lyrics na akay. May sabay apo. May sabay nga cut iti album me pangking me kada kayo dati rodan. Para kadagiti babaero mat abo tayo nga sonata me. Para kadagiti chick boy. Chick boy. Ay nagtangken at humeng tunggal at babae adunteng kun dita digdiga damdam malang inag-itan ka edda. Ay nagtangken at humeng tauray no text makipin at naganen pasaak lang itiload kaya't ngan makipaload sa kamangan tibalot. Fragment tayo pasaak lang itiload kaya't ngan makipalaw sa kamangan tibalot. Well, may sa apo nga sonata nga para kadagiti babaero. Ayan, iti ending na po dito nga sonata ket maaman nyo no dinggan nyo sa Spotify.com no gatangan sa iTunes. Ayan nga rod may sapay nga sonata man natin kami pangagkada kayo. Agito introduction na lang kan verses na tapno mabitin kayo ket mapilitan kayo gumatang. Dito kat napauluan ukon tabintana kinansyon apo ni manang test kini Mylene Gamboa mat. Ayan, at iti mula iso nang manarimampay lang agpulpulbo itatanga kanito. Apo nagbayag nga pa nagpulbo. Dahil ting harod, tinilaon tayo sunata da ka aruba, dinggan nyo. Ayaw naman. Ayaw? Dahil dinggan nyo no anya dahil nga ukon tabintana. Manot gatagtauken ta bintana kay akal kalawi ti ipus na. Manot gatagtauken ta bintana nalabit ilak-ilakang dayta. Ay masapul ket pumasyar jay Amerika magbati mila kasadya probinsya nuwadati ukana aliuliwana ay isupay lang iti kabalay na. Manot gatagtauken ta bintana kay agkal kalawi ti ipus na. Manot gatagtauken ta bintana nalabit ilaklak